Mienh muoz-doic, yie ziangh meih mbuo longc kec zaangc. Longc kec zaangc fiem mienh waac, hnangv Iu-Mienh nyei dauh zungv longc kec zaangc fiem mienh waac. Meih buatc naaiv ndiev ndoqc biauv liuz fai? Maiv nor, naaiv yietc zungv oix zuqc ceix zenx. Naaiv maaih yietc kuaaiv naaiv deix naaiv zeiv aqv. Maiv nor naaiv, maiv nor, maiv nor naaiv yietc zungv oix zuqc, yietc zungv oix zuqc, oix zuqc, oix zuqc ceix zenx. Oix zuqc ceix zenx. Maiv maaih yietc kuaaiv, maiv maaih yietc kuaaiv, yietc kuaaiv, yietc kuaaiv. Maiv maaih yietc kuaaiv naaiv deix naaiv, naaiv zeiv auv. Maiv nor naaiv, naaiv yietc zungv oix zuqc, ceix zenx. Maiv maaih yietc kuaaiv naaiv deix naaiv zeiv auv, naaiv zeiv auv. Maiv nor naaiv 有一天, yietc zungv 就是所有的觀眾，所有的, oix zuqc ceix zenx 就是拆掉。Maiv maaih yietc kuaaiv naaiv deix, 沒有一塊石頭。 Naaiv zeiv, naaiv zeiv auv, naaiv zeiv, 某的一塊石頭，落到，落字， naaiv zeiv, naaiv 就是落，落，落。Naaiv zeiv auv, maiv nor naaiv yietc zungv oix zuqc ceix zenx. Maiv maaih yietc kuaaiv naaiv deix naaiv zeiv auv. 我們是人類的一份子，別人都有腳，我們都有腸。背呀哈，背呀哈，背著船上民族， 都朋友照當驢馬背，能用自插絨，背自老剛背驢背。啊，啦啦啦啦。